Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "Wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum." Napa dispite, sinon zot pou fayir e zot lafors pou afebli. Napa dispite, frer an Islam e ser an Islam, sinon zot pou fayir e zot lafors pou diminie. Dan sa verse, Allah subhanahu wa ta'ala pe met nou an gard ki nou pa dispite. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou pa dispite parski nou pou afebli, nou pou fayir dan nou tas. Nou mizilman, nou ena bann responsabilite. Nou ena responsabilite pou viv antan ki enn mizilman, pou nou fer lebien, pou nou al dan Jannat. Nou ena responsabilite pou prezerv nou fami dan lobeisans Allah. Nou ena responsabilite pou pas lemesaz d'Allah subhanahu wa ta'ala. Nou ena responsabilite direkteman ou indirekteman ki nou kontribie a fer lemond soumet a Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, li inportan ki nou viv dan lobeisans Allah e nou napa divize. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran ankor, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an." Tini ferm avek lakord Allah subhanahu wa ta'ala zot tou. "Wa la tafarraqu." E napa divize. Allah subhanahu wa ta'ala osi pe dir ankor dan Koran, "Wa la takunu minal mushrikin." Napa vinn parmi bann idolat. "Minalladhina farraqu dinahum." Parmi bann ki finn divize dan zot relizion. "Wa kanu shiya'an." E zot finn vinn partizan. "Kullu hizbin bima ladayhim farihun." Sak group, zot dir zot ki lor laverite. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn zour li trouv so bann sahaba dan enn vale, sakenn finn al an group, group, sakenn inn fer plizier group. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ala inna tafarruqakum hadha min amali shaytan." Fason ki zot divize la, se enn travay shaytan. Pourtan ki zot pa'nn divize lor bann kiksoz fondamantal, zot pa'nn divize dan aqida, zot pa'nn divize dan halal ek haram. Me sakenn finn al ek so ti kamarad dan enn kwin. Me se enn travay shaytan parski atraver sa kapav ena divizion ant bann dimoun. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam osi dir, "Alaykum bil jama'a." Ki zot tini ferm avek jamaat. "Wa iyyakum wal furqa." E fer atansion, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe met nou an gard kont al furqa, kont divizion. "Fa inna ash-shaytana ma'al wahid wa huwa ma'al ithnayni ab'ad." E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, shaytan li avek selwi ki tousel, e li pli lwin avek se kan de dimoun ansam. "Wa man arada bahbuhatil jannah falyalzam al jama'a." E selwi ki anvi enn plas dan le milie de paradi, dan milie di paradi, ki li tini ferm avek jamaat. Donk, frer an Islam e ser an Islam, Lislam ordonn nou pou nou res an jamaat, pou nou pa divize. Me boukou dimoun poz zot lakestion, jamaat se kwa? Jamaat, frer an Islam e ser an Islam, dan langaz arab, jamaat se regroupman. Regroupman. Me kan nou pe koz din, jamaat, tel ki Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu dir, "Innamal jama'a ma wafaqa ta'at Allahi wa in kunta wahdak." Jamaat se kan to konform twa avek lobeisans Allah. Ma wafaqa ta'at Allah. Alor, si to pe respekte le limit d'Allah, lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, alor twa ki jamaat. Wa in kunta wahdak. Mem si mazorite dimoun pe viv enn lot fason, mem si lamazorite dimoun pe viv enn kalite Lislam ki pena nanye a fer avek Koran, pena nanye a fer avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so prinsip, zot pe viv Lislam dapre zot lespri, dapre zot pasion, dapre zot profeser ki'nn montre zot, dapre zot sheikh ki'nn montre zot, dapre zot gran dimoun ki'nn montre zot. Twa, to tousel. Me to pe viv bazan lor Allah inn dir twa sa, fer sa, to'nn fer li. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir twa fer sa, to'nn fer li. Allah finn dir twa res lwin avek sa, to'nn abstenir. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir twa renons tel kiksoz, to'nn renonse. Se twa ki jamaat opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala, li dir dan so liv, liv Bukhari, Sahih al-Bukhari, sapit Al-I'tisam. Imam al-Bukhari dir, "Al-jama'a ahlul ilm." Jamaat, se bann ki ena konesans. Biensir, kan nou pe koz bann konesans isi, se bann, sa parol la, li dan kontex Imam al-Bukhari dan so lepok. Bann ki ena konesans dan so lepok, bann oulama, Imam Ahmad bin Hanbal, e bann gran oulama, Yahya ibn Ma'in, bann gran, gran savan ki finn ena, Imam Muslim, Imam Tirmidhi, sa bann oulama de sa lepok, Yahya ibn Mahdi, Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Alor, se bann oulama, bann muhaddithin, sa sete bann oulama ki ti exist a lepok. Alor, Imam al-Bukhari dir, jamaat, se kan nou reflet lansegnman de sa bann oulama. Sa se jamaat. Alor, nou mizilman, frer an Islam, sirtou dan kontex Moris, nou dan enn pei minorite islamik. Li tre inportan ki nou napa divize. Azordi, frer an Islam, betman nou divize. Nou divize dan tou nivo. Depi dan nou lakaz, nou divize. Misie, madam, ena divizion ant misie, madam. Ant paran, zanfan, ena divizion. Dan nou basti, dan nou landrwa, vwazin, vwazin divize. Pou enn rezon banal, nou divize. Nou napa lor mem longer donn. Politik finn diviz nou. Foutbol finn diviz nou. Akter finn diviz nou. Boukou dan tou nivo. Mem dan nivo larelizion, nou divize. Sannla inn aprann dan enn pei arab, lot la finn aprann dan lot pei. Alor, sa finn amenn divizion ant dimoun. Sannla inn aprann enn mazhab, lot la finn aprann enn lot mazhab. Sa finn fer divizion parmi dimoun. Sannla swiv tel alim, lot la swiv tel alim. Ala, dimoun finn divize ankor. Donk, frer an Islam, eski Lislam finn montre nou pou viv dan sa fason? Si ou'nn tann sa bann verse Koran ki'nn site, si ou finn ekout hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, donk larepons se ke li inposib. Allah subhanahu wa ta'ala pa kapav donn nou enn din ki fer nou divize. "Wa la yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk." Selwi ki Allah so rahmat lor li, li pa pou divize li. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn montre sign ki Allah so benediksion lor enn dimoun, lor enn pep, se ki li pa fer zot divize, li fer zot res ini. Donk, nou mizilman, nou bizin avans bann obstak ki pe anpes mwa zwenn mo frer. Sirtou dan lil Moris, kouma nou finn dir, nou bizin inir parski dan linion fer nou lafors. Fodre pa politisien diviz nou. Fodre pa biznes diviz nou. Fodre pa ras diviz nou. Mwa, mo bann intel. Fodre pa sa diviz nou. Fodre pa mo sheikh diviz mwa. Fodre pa mo mazhab diviz mwa. Fodre nou res ansam. Lerla ki nou pou for. Lerla ki nou pou enn pep, enn kominote ki pou ena so mo a dir, ki pou ena so linflians dan zerans, dan pei, dan desizion. Azordi, ena bann kominote ki, kan zot lev zot lavwa, alor gouvernman tann zot lavwa, kifer? Parski zot enn sel. Zot kapav ena zot diferans dopinion, me selman zot ant zot, zot enn sel. Kan ena rezon pou vinn enn sel, kan ena lintere zeneral de sa kominote, zot vinn enn sel. Nou isi parey, nou bizin pans dan sa direksion. Vinn osi mature ki, kan ena lintere zeneral de bann mizilman, nou tou enn sel. Nou kit nou bann diverzans de kote. Nou vinn enn sel, lor enn sel pwin komin, pou ki nou kapav ranforsi nou, vinn for, e pou ki Allah subhanahu wa ta'ala so benediksion desann lor nou. Frer an Islam e ser an Islam, souvan defwa nou fer konfizion ant divizion e diverzans. Diverzans, enn kiksoz ki imin sa. Dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba finn diverze. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn zot enn zour enn lord pou al zwenn dan enn landrwa ki apel Bani Qurayda. Zordi apel li Quba. Sertin bann sahaba an semin finn diverze, ena dir non, nou fer namaz asar avan nou kontigne. Enn lot group dir non, nou pa fer namaz asar, nou al laba avan. Ki vedir diverzans lor, vedir lopinion dimoun, li exis. Bann sahaba finn diverze. Lor sertin bann masla, bann sahaba finn diverze. Boukou bann masla. Ena sahaba pe dir sa, ena pe dir sa halal, ena pe dir sa haram, ena pe dir bizin fer sa, ena pe dir sa obligatwar. Alor, diverzans, osi lontan li dan enn limit ki mo'nn konpran li koumsa, to'nn konpran li koumsa, me laverite li enn sel. Laverite li enn sel. Mo explik twa mo lopinion, to explik mwa to lopinion, sa ki pli pros avek laverite, se sa ki nou bizin swiv. O depar ki li pa enn problem si nou diverze. Me sa ki enn problem, se ke si nou insiste pou res lor nou lopinion, lerla li vinn enn divizion. Si mo'nn diverze dan din, si mo'nn diverze ek mo madam, si mo'nn diverze ek mo bann zanfan, si mo'nn diverze dan tou nivo, li enn kiksoz imin. Me sa ki nou bizin, apre sa diverzans, al rod laverite la kot li ete. Al rod laverite kot li ete. Kot laverite ete, nou bizin laba. Lerla, sa diverzans la pa pou vinn enn divizion. Azordi, nou trouv masjid, masjid ena lennmite. Nou trouv dimoun dan din fer sink fwa namaz, zot ena lennmite. Pa pe koze, pa fer salam, pa get zot kamarad. Dan lakaz, parfwa paran, zanfan, finn ena divizion, lor non de Lislam. Biensir, Lislam pena nanye a fer avek sa form de imoralite. Donk, nou diverzans li imin, me apre sa diverzans la, mwa avek ou, nou tou bizin vinn lor enn sel pwin komin. Kot laverite ete. Al-jama'a ma wafaqa ta'at Allah. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu dir, jamaat se kan nou, mwa avek ou, nou finn tom dakor lor ki Allah kontan, lor lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe atann avek mwa, avek ou. Nou vinn lor enn sel. E se sa mem ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegne dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir bann Zwif, "Qul ta'alaw," dir zot, vini, "ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum." Enn parol ki mwa avek ou nou tom dakor, "Alla na'buda illa Allah," ki nou pa ador personn exsepte Allah, "wa la nushrika bihi shay'an," e ki nou pa met asosie avek Allah dan sa verse. Alor donk, frer an Islam e ser an Islam, nou bizin rod laverite kot li ete. Li pa enn laont sa, si zordi mo'nn rekonet mo erer. Ou'nn prouv mwa ki mo finn fer erer. Ou pe dir mwa, vwala, ou'nn dir enn parol. Allah pe dir sa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir sa. Mo bizin renons mo parol. Al ver sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir. "Wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim." Kan Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn enn lord, mo pena swa. Donk, si demin ou vinn dir mwa, mo finn fer enn erer avek prev par Koran, par hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo bizin retourne. Si nou tou mizilman nou viv koumsa, alor nou diverzans li pou ena enn limit, alafin nou pou inir lor Allah subhanahu wa ta'ala so din. Parfwa arive, frer an Islam, parfwa bann organizasion vinn enn sours de divizion. Alor ki enn organizasion, li pa enn problem li. Nou tou ena bann organizasion, nou pe travay o non de Lislam. Me selman, kan nou fer organizasion form kom, par exanp, mwa mo dan tel jamaat, lot la dan tel jamaat, tel organizasion, tel sosiete. Me mo trouv lezot sosiete lor foste, mo tousel lor laverite. Mo trouv tou dan lanfer, exsepte mwa, mo dan paradi. Mo aret fer salam. Mo aret koz ar entel. Mo kas relasion. Akoz li pa dan mo jamaat. Sa, li vinn enn form de divizion. La osi, li vinn enn form de divizion. Donk, frer an Islam, dan sa bann moman, nou sezi lokazion. Nou sey sirpas noumem. Nou get enn kout, nou met Allah devan. Nou met Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam devan. Bliye ki Miadi inn dir, ki Sheikh inn dir, ki Maulana inn dir. Nou pou al rann kont devan Allah konsernan nou devwar vizavi Allah, nou devwar vizavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou Sheikh pa pou sap nou zour Qiyama. Nou Maulana pa pou sap nou zour Qiyama. Nou pei ki nou pe swiv avegleman pa pou sap nou zour Qiyama. Nou alim pa pou sap nou zour Qiyama. Sa ki pou sap nou zour Qiyama, ki kantite mo'nn respekte Allah so parol ki kantite mo'nn respekte Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so parol. Vwala, frer an Islam, ki nou bizin obeir Allah, obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pa tom dan legarman, pa tom dan linovasion, pa tom dan dezobeisans, pa tom dan lextremis, pa tom dan swiv avegleman, me nou pou al rann nou kont lor Allah, sa ki'nn dir, e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonpreansion, ki Allah ini nou leker lor lobeisans Allah, lor lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.